Bilim adamnarını, ilim adamnarını, dilçilerini, heykəltaraşlarını, ressamlarını, sora ünnülerini, şarkıcılarını, bestecilerini, ya bölä kırlanlara ettiimdä çobanlara dek. Üzüm tarlalarına dek gittim. Profesorları da, çobanları da çekersiniz. Evet, evet. Buna görä bakın, o gün dä annattım. İlim, bilim yalnız bilim adamlarında diil. Bakın, doğanı tanıyan, tarlanı tanıyan kim olacak? Bir əkinçi, bir bağcı, bir çoban. Bakın, onun verdiyi bilgilär, yəni doğada, bakın, bunu kim biləcək? Onu köylü biləcək. Onu bir çoban biləcək. Buna dəyər vermə. Yəni o bilim odur. Bilim bir yerə birikdiyində bölä bir gözəllik ortaya çıxıyor. Buyur, buyurun. Çünkü bilim var, kitap bilimi, doğru, var halk bilimi, doğru, halk kulturası. Bu da gözäl, meraklı bir şey. Siz onu da, bunu da göstermäk, araştırmak.